الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 August 2025, añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Mokeddar Bormai miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyóre zulum ar jenosaid goríyóre aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942-or mazé Mokedde Bormai miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012-or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyóre zulum óiye de, yiáno onorá sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 August asé, ibár mazé Mokedde Bormai miliyóre hondilla goríyóre zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Augustor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyóre Mokedde Bormaiye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Mokedde Bormaiye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggínore kurbani goríyóre e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyóre añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Augustor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccáttu uddúa din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024-or lasotti Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyóre tarár háddire thal mariyóre raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccáttu uddúa din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024-or lasotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumore endilla gorí tong gorí felaiyé de, 5 Augustor mazé, 2024-or 5 Augustor mazé hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyóre Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Rohingya koumore mariyore doriyar mazé badi félaiye. Bangladecór mumen pablik ókkole e doriyattú Rohingyar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaye deikké, fura duniyaye zane. Etolla mor Rohingya koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum inore, din inore, añárattú hono halotor mazé no fara foribó. Rohingyar bacca baccattú dó din inore, zulum inore monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Rohingya koum ókkol zinore Mog edde Bormai miliyore fote fote mout goijjé, fote fote mari félaiye, ar zedún niki Rohingya báiyain ókkol Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarar cahadotore kobul gorouk. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala tarare sobore jamil ata gorouk. Ar fura Rohingya koumottúno cuhada báiyain inore hár woktor mazé no fara foribó, yad raká foribó. Akérottí añí fura Rohingya koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Rohingya mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Rohingya koumor azadilla buliyore self defense goríyore, añí fura Rohingya koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Rohingya koumor alem ókkol, Rohingya koumor mastor ókkol, ar Rohingya koumor bútore sóhi Rohingya koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onoralla buliyore hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyore, zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára self defense goríyore, añára de asé niz itarar zulumottú basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buliyore, añí onorare fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onorare añárare beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla buliyore Allah taala beggúnore toufik douk. Añí eddúle nizor hotare céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.